Inas ek stiha po berš na tele, phralale, phenjale. Sange znakomo than andre Evangelio ot Ioana, 14 ale glavo, 6-alo stih, aj 7. Иисус сказал ему: «Я есть путь, истина и жизнь, никто не приходит к Отцу, как только чрез Меня». Bešen tele, phralale, phenjale. Blagodarinas le Devleske, phralale, phenjale, o dža oljam ande le Devlesko kher oljam. Te šunas so vorbi o drago Del ka amare ile. Le Grofijas angla amande vorbimo, e služenie amen na urinas šoha. Vaš ode kate prebivali o drago Del, sode ov čak na žej pe sobranja, kaj čak na žej, akar kaj hal, vadžines ke sobranja, sar kana pre vadži o trušalo manuš ko pai. Adi pre pravino anglo drago Del, phralale, phenjale, taj mištoj kan o hristijano sa mukel so i les buči, avel ande le Devlesko kher. Prijemnoj anglo drago Del adi, phralale, phenjale, kan amen avas te proslavinas le Devles. No pre mištavlas kan avas pe sobranja, te šunas so vorbi o drago Del. Dinti gilja bardžam pre laši gili, no butivar adi gili amen sar kana phenas da poj bristas. Mišto dik sar žives anglo Del. Butivar avas pe služenja, hi te phenas ke čačipoj, bristas kaj ham, phralale, phenjale. O bare žejne keras šumo. Adi vorbi palo adi o džamen na daras kato Del. Ado priznako avka phenel. Hal pa do than, ado than obično than ni, sar kere amen than vač kher. Na, ate sunto than hi le Devlesko kher, bristas butivar kaj nahodinas amen. Gindžam le Devleski duma, aj sedumi phenel o Hristošurunko: Me hom o drom, to čačipo te žiznja. Konik na džala ko Tata čak čerez mande, kade phenel o Hristošurunko. O drom vov hi. Hi drom sikno savo ligrel ko drago Del, jekh pe čači rig, hi buhlo drom pe stungo rig savo ligrel ando pohibel. Adžes prevažno te dikhes, phenjo, phrala, kaj hi čo drom, savo hi čo drom. Pe lašo drom hal tu vač pe na, vač po nasul drom hal. O Solomon kade phenel ande peski hlava: Hi ajse droma, hoč fajle žejnen, hoč lašo drom hi, mištoj pa do drom. No o agor odol dromesko pohibel hi, vajse droma hi. Есть пути, которые кажутся человекам прямыми, но конец их путь к смерти. Vajso drom hi. Faj tu mišto džas pe sobranja phires, palo Del džas vi matkozines, no tu ik cino vande mir hal, vi pe sobranja phires, a agor odol dromesko pohibel hi, kadiri e pisanja. Adžes prevažno i, phralale, phenjale, te gindžinas pe savo drom nahodinas amen. Ko drom, o čačo drom, so ligrel ande žiz večno, o Del hi, odo siknoj. Pa do sikno drom tu našik keres so kames. Te kames te džas po do drom, t'al tu žiznja vično, našik te keres odej so tu kames. Hi te aves vnimatelno, hi te sovgalines le Devleske avka sar vov kamel, hi te aves pre vnimatelno anglo drago Del, te kames te aves ande žiznja vično. Ek autor ande peski gili kade irindžas palo drom. Aša džu manuša pa do drom. Kado drom ligrel tut vorta ando ado. Aša džu na dža, kote ma vi pidžiro žejne but hi. Adžes prevažno i, phralale, phenjale, te gindžinas pe savo drom ham amen. Taj kaj ligrel amaro drom. Ande žiznja vično te ligrel, te ham po do drom hala Devleske. No te ham pa aver drom, savo ando pohibel ligrel, odej opasno i, phralale, phenjale, ko menghi po do drom. Adžes o Del phenel: Aša džu pe čo drom. Vande Jeremija kadiri, 6-ali glava, 16-to stih: Aša džon pe tumaro nasul drom, phenđa o Del lenge. Taj pušen aori kaj ho lašo drom, taj džan po do lašo drom, po do lašo drom, rakhna pača tumare ileske. Pača rakhes ando Del akor, kana tu hal po do drom, kana tu sovgalines le Devleske, kana o Del ande čo ilo ke vov ho drom, vov ho čačipo. Ando 8-ali glava Ioana phenel o Del: Me hom o čačipo. И познаете истину, и истина сделает вас свободны. Ade i istina o Kristušurunko, phralale, phenjale. Kaj ode istina, odo o svobodno manuši, svobodno i kate luma, svobodno i kate o bino, katar sa svobodno i odo manuš, kaj živel o drago Del, ko primalingjas le Kristušurunkos. E жизня, phenel o Del, жизнь и смерть предложил я тебе. Избери жизнь, дабы жил ты и семейство твоё. Valastine e жизня, phenel, vađi o meripo, so valastines? Me džanav, naj ajso manuš konji kate te phenel, me valastiv o meripauri, o nasuljipo, na. Amen kamas tal жизня amen. Kamas tal amen pače, svoboda, te avas le Dejleha, sako adej kamas amen. No te adej kamas, na čak la vorbaha, kam pe odej жизня te primalinas. Имеющий Сына Божия имеет жизнь. Жизня i odoles kaj živel o sunto drago Del. Adjes prevažno i, phralale, phenjale, te dikhas anda amaro ilo, hodej жизня amen vaď naj. Ham po odo drom amen savo ando vičnost iligrel vaď na. Odej istina svobodingja amen vaď na. O drago Del kamel te del odej svoboda. Kamel odej жизня te del odoles, osobeno komek na primalingjas. Vaš ode ke sigaol o drago Del. Taj lela peske žejnen. Lela odolen save andre avna irime ande книга жизни. O phenja, o phure prelaši gili phende. Ote ajse dumi: O phe ma drago, na Dejla, andre hom me irime ande či kenjva vaď na? Adjes prevažno i te džanes, phrala, phenjo, čo nav hi ote irime vaď naj andre čo nav. Ando Otkrovenja kadi iri: И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Ko na has andre irime ando odej kenjva, ere krešo le Dejleski, ko Del kenjva i pal sako manuš andre irime. Ko na has andre irime, odo džal ande vično mučenja. Adjes prevažno i te gingines, phrala, phenjo, čo nav hote vaď na, tu le Dejles primalingjan vaď na, hal po odo drom vaď po nasul drom hi. Ačes. O Del te šegiti amenge, phralale, phenjale, komek na primalingjas le Dejles. Adjes o drago Del del odej svoboda. Del odej жизня, čak lela, taj ferin la. Ferin la, o drago Del phenel, te tu ferinej muri duma, vi me tut ferinov kana avel odej ispitanja. Adjes prevažno i sa, phralale, phenjale, amen saven hodej жизня te hranjinas la. Le Dejleske šavore save ham te hranjinas odej жизня vično, ke šaj hasares la kenjen. Kenjen hasares e жизня vična kor, kana tu odej keres so kames, vorbines so kames, keres so tut faj, so branjaj tu šumines, na hal vnimatelno. O Del meng dikhel tut, dinti gilja barđam. Mišto dikh so vorbines, sar žives anglo Del. Vaš ode ko Del dikhel tut palo čejri. Sa dikhel tut. Kaj lipines, so keres, sar žives. Kato Del našti garuves kanči. Šaj garuves kato phrala, kate cerkva šaj garuves, no Del sa dikhel. Vov džanel amen ke sotvoringja vov e gis, luma, sa pel peski podobija kergja le manušes, o Del sa džanel, amare gindura amen džanel, naj so te garuves, taj ni našti garuves kato drago Del. Angla amende ačhel molitva, phralale, phenjale, te hajse žejnešavel save odej жизня vično naj len, kamnas tal len svoboda, o drago Del predlahali, dav tu жизня vično, čak lela, ač po phabaj anglo drago Del, o Del kamel, vov gataj, vov vaš ode stradalingjas peski жизня, džo tal amen жизня, čerez leski жизня, kaj otegjas pes, čerez leste amen dostup, sar ginđam tumenco pre, я путь, истина и жизнь. Naj tut жизня bi le Dejlesko, čo ilo naj rakhel pača čak jekh ando drago Del. Angla amende ačhel molitva opšto, phralale, phenjale, avas pe zakončenja. Te hajse manuša ko kamen, te primalinen le Dejleski duma, tal len жизня vično, te sovgalinen le Dejleske, šaj phenen ke amen imat kozinaha. Te naj ajse žejne, o Del te šegiti amenge, phralale, phenjale, saven he жизня vična amen tumenca, te hranjinas la. Te hranjinas le Dejleski duma anda amare ile. Angla amende molitva, tal le Dejleske hala, mindere ki. Amen.